Tim URC Totosik yang dipimpin oleh Aipda Yani Watung menerima laporan atas kehilangan satu unit smartphone dari salah satu warga Kelurahan Kampung Jawa, Kota Tomohon. Setelah tim menginterogasi korban dan berhasil mengumpulkan informasi yang dibutuhkan, tim URC Totosik kemudian bergerak menuju rumah pelaku. Berapa ini? Sesampainya di rumah pelaku, tim mendapati pelaku sementara tidur dan tanpa perlawanan. Selanjutnya, tim mengamankan pelaku bersama barang bukti satu buah handphone curian. Boleh mo jalan. Turun jalan. Jalan. Ini betul ada. Hei, apa? Ngana tau nyanda? Torang datang pa ngana ini, jemput pa ngana. Hah? Coba ngana inga bae-bae dulu. Coba ngana inga. Itu, Apa? Masalah apa? Masalah HP. Hah? HP. HP. Ah. Masalah HP. Iya. Kong, kiapa tu HP itu dia? Diketahui pula bahwa awal mula kehilangan handphone milik korban yaitu ketika korban bersama pelaku dan teman-temannya melakukan pesta miras dan sebagian lainnya menghirup lem ehabon di seputaran pantai Kabupaten Minahasa. Memang kak dia so mabo skali, no. Torang ada anam orang. Anam orang. Oh, yang bawa oto sapa? Kita bawa oto. Parampuang da taba tidor pa kita bagini. Parampuang di muka. Dia HP da charge pa kita. Kong pas mo bawa pulang, so malam. Kong, so nda ada tu HP, no. Bukan HP da charge di muka. Iya. Ngana yang bawa oto. Yang ambe HP pa dia sapa? Yang ambe HP. Yang ambe pinjam depe HP? Oh, yang ambe pinjam depe HP pa kita. Kita no dari situ. Ngana yang pinjam to? Iya, da charge tu, mo charge, nah. Mo putar akang lagu. Oh. Jadi, taru situ. Kong? Kiapa tiba-tiba dia boleh hilang, dang? Sedangkan ngana yang bawa oto, ngana yang pinjam HP pa dia, kong ngana charge di muka buat putar lagu. Kiapa HP boleh so nda ada? Orang yang belakang mo ambe? Hah? Satrio, bagimana? Itu no. Itu no apa? Malam torang, Bang. Iya, Papa, ambil dulu tambah itu dulu. Nah, mungkin tu orang yang di belakang itu yang mo ambe HP di muka. Tuh, yang pasti yang pinjam HP pa dia ngana. Toh? Ngana pinjam barang pa dia. Habis itu barang ngana kembalikan. Kira-kira bagimana? Yang tanggung jawab sapa? Itu. Itu mo apa? Nih. Torang ini seperti baku dapa. Eh? Torang so tau ngana pe model bagimana. Jadi deng torang te lebe bae ngana terus terang jo. Torang boleh baku bantu. Mar lebe bae ngana baku terus terang basar deng torang. Nah, bagini kok, nah. Nda apa-apa kan ngana terus terang. Kong ngana salah ambe. Nah, kong apa? Nah, cerita sebenarnya begini. Bagimana? Tentu oto, nah, nda bayar. Iyo. Nah, oto nda bayar. Masa torang dong da bawa pagi, kong nda mo bayar, masa torang tanggung. Nah. Yang sewa oto sapa? Yang sewa oto torang, no, bicara kita yang pake. Mana? Kong satu hari itu dong pangge pi pante. Nah, yang pangge pi pante sapa? Kita tanggung. Kong sudah, samua kita yang tanggung to. Hah? Kong so nintau mo bayar bagimana. Kong ya, katu, kong se gade tu depe HP. Pas apa? Oto yang punya oto? Ya, nda, ya. Da se gade di laeng, kong mo bayar tu oto. Se gade pas apa? Sapa? Sapa kong di mana? Dapa ta pe sudara. Sapa? Di sana. Mar sudah no, so tebus dang. Oh. Kong tu handphone? Ada no pa torang. Pa torang pa ngana? Pa kita dang. Mana itu? Tabrak da bawa-bawa. Oh, mana itu satunya? Kita lia. Itu kan simpel kwa. Itu. Iya. Mana mungkin kan, ya, torang kan tu so, kita le so malo mo. Kita so malo dang mo anu to, Nan. Kalo ngana bicara bagus-bagus. Nah, kita so malo pada waktu itu dang. Kita, aduh, so nintau mo bagimana kong tu. Cuma jelaskan dang bagimana depe kejadian tu kali sampe se gade. Bagimana depe cerita sampe ngana se gade bagitu? Pulang dari pante atau bagimana? Pulang dari pante. Bagimana tu oto so dua hari ini nak bayar, nah. Kong, masa dong pe sedap-sedap da. Saat diinterogasi, pelaku mengakui perbuatannya yang mengambil satu unit handphone milik korban. Dari pengakuan pelaku, handphone curian tersebut sempat digadaikan pelaku. Tapi bayar tu oto, se gade satu minggu itu, no. Berapa da se gade? 500. Jadi, kita mo bilang bagini pa ngana, ya. Iya. Ini orang pe barang, to. Ngana ambe tanpa izin sepengetahuan dari yang punya barang. Berarti itu sama dengan pencurian. Ngana menguasai barang ini dia tanpa izin dari yang punya barang ini dia. Itu nimbole. Itu ada undang-undang yang mengatur. Nimbole itu. Dan uang hasil gadai digunakan pelaku untuk membayar biaya sewa kendaraan yang digunakan. Bayar tu oto segala macam, bla, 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 bla. Toh? Jadi, ini barang ngana ambe, ngana babadia ngana ambe. Oh, so dua minggu ini, ngana pernah bilang pa yang punya barang bahwa tu HP ada pa ngana to? Bilang, no. So mo bilang, tapi belum bilang, to? Itu, no. Ah, itu. So bingung bagimana, eh. So, nggak jujur pasti, kan? So bingung, aduh. Kong ngana pe keluarga so tau ini handphone ini dia? Dari keluarga belum tau. Kita so tako mo pulang rumah. Jadi, pada hari itu jua pulang dari pante, langsung pi se gade? Langsung se gade, no, itu. Pada hari itu, hari apa itu? Depe besok, to? Iyo. Depe besok. Kan se pulang oto besok. Jadi pas pe sebelum oto itu, no, kong pi cari-cari tampa gade, kong gade. Se gade 500 pa ngana pe sudara. Iya. Selanjutnya ngana tubus kapan? Satu minggu. Hari Minggu baru lewat, ya? Hari Minggu baru lewat, iya. Kong tu 500 ribu da se gade itu da pake apa? Se bayar oto. Samua? Iya. Minta maaf karena telah mengambil HP Aca, karena untuk membayar oto dan kase gade itu HP. Saya sekali lagi saya minta maaf. Selamat sore. Jadi, tersangka pencurian HP kami amankan dan sekarang kami makan bersama untuk lebih menambah imun tubuh. Bagaimana? Oh, Petrio? Makan banyak, ya? Oke. Setelah selesai makan, kami akan ke markas Polres Tomohon untuk menambah keterangan dari tersangka ini. Terima kasih. Selanjutnya, pelaku diamankan di Mapolsek Tomohon Tengah untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya. Jadi, saat ini tersangka sudah kami bawa ke Mapolsek Tomohon Tengah. Jadi, untuk diminta keterangan tentang masalah yang dilaporkan oleh korban tentang pencurian HP. Terima kasih. Bu, nggak lama-lama. Ini barang bukti. Ini tersangkanya, ini barang bukti. Satu buah handphone, apa ini? Redmi. Redmi. Oke. Warna apa ini? Ungu. Warna apa itu? Ungu. Ungu. Ini. Ini tu yang ngana, ini tu yang ngana ambe pa apa? Sapa punya ini? Hah? Aca punya. Ngana ambe waktu di? Di mana ngana ada ambe? Di dompet, di tas, di oto, di oto, pesawat? Di oto. Jadi waktu di oto ngana ambe, turun ngana sudah kase pa dia? Iya. Waktu ditanya oleh pemilik HP, dia bilang dia nintau. Nintau tu HP. Ternyata kote dia ada ambe. Jadi dia ambe tu HP, dia se maso di sepatu pa dia di bawah sini. Di sepatu. Jadi dia bilang pa tu korban, "Periksa jo kalo ada." Kan nyanda ada. Ternyata kote di Baku kenal ngana dengan tu korban? Baru baku kenal itu. Baru kenal tu hari itu dia. Kong ngana pinjam for apa itu dang? Da segala itu karena bayar oto. Antong da pake oto nda bayar. So nintau bayar deng apa? Dari HP ini. Nda, maksudnya ngana pinjam pa tu korban itu, ngana bilang mo pake bikin apa? Oh, se putar lagu. Putar lagu? Iya. Oh, begitu. Jadi, taru di muka tu HP. Baku kenal ngana deng korban ini? Nyanda, eh? Yang tamang satu kenal. Oh, begitu. Oke. Oke.